dimanche. C'est dimanche. Et vous voyez, dans la prairie en fleurs, butine activement l'abeille diligente. L'incrédule ruisseau dont le flot bleu s'argente abreuve encore l'herbe et les merles siffleurs. Insatiable, ou si elle tient des purs, l'hirondelle, dédaigneuse de Dieu, poursuit les moucherons. Et les arbres, versant au vent leur large front, continuent d'enrichir leurs frondaisons nouvelles. Les oiseaux, ces païens gentils, tressent leur nid et pondent sans repos de petits œufs fragiles. Et les brises de mai qui passent sur les villes ont des frémissements de fraîcheur impunis. C'est dimanche. Au pignon, la girouette tourne comme un jour de semaine ordinaire. Et l'on voit à la fontaine un chien libre penseur qui boit. Et des hommes méchants font du pain qu'on enfourne. L'eau coule, l'herbe pousse, et la sève au tronc vieux monte, et l'amour, dans l'ombre, ainsi qu'hier, tressaille. L'horloge va son train, et la terre travaille. C'est dimanche, et la fleur fleurit. C'est scandaleux.